Ladies and gentlemen, Ibrahim, beautiful day. Good morning, everybody. Good afternoon, good evening. Today is August 29th, 2024. August 29, 2024. You know, like I promised, I think I did branch out today la, you know, make small analysis about Richard Konteh, PhD, you know, some of the comments dɛn we i dɔn mek over the years. But of course, I did start with that press conference we dɛn bin gɛt as a tripartite committee. You know, the guy, the APC as a party, first of all, communication is their problem. You see, wetin dɔn kam bi prɔblɛm naw fɔ dɛm, wetin dɔn kam bi a thorn na dɛn flesh, na di fakt dat pipul lɛkɛ wi de, we dɔn mek am se the communication has to be open and it has to be fluid and it has to be timely, you know, bikɔs dɛn bin dɔn tek di pipul of Sierra Leone for granted. Di APC supporters dɛn go kam nɔmɔ, ɛnitin, kam de ala, klap, klap, klap. In the struggles of APC, there is victory. That nonsense, that philosophy, that ideology, na in wi de put aside fɔ de jɔs de kam mek pipul dɛn fil swit, fil gud for the moment in the struggles of APC. That's over. You know, Salon pipul, you know, the reason why a stil de tɔk sɛf APC na we Dr. Samura Kamara cling and hold on ɛn biliv se yɛs, i dɔn aks fɔ a rerun elections. Ɛn wi de wet on Abdul Kargbo ɛn Yvonne Aki-Sawyerr dɛm. Lɛ ɛvribɔdi step away frɔm usay dɛn de ɛn kam jɔyn. Sierra Leoneans dɛm, I'm telling you guys, if Parliament walk away today from Parliament, if Mayor Yvonne Aki-Sawyerr walk away today from council, this whole thing is over. I'm telling you guys, it is over. We are starting back fresh and zero, and the international partners know the position of the APC party, because all we have to do is stop governance on its track. Bɔt dɛn gay we nɔ de stɔp governance on its track, Mayor Yvonne Aki-Sawyerr kɔntinyu fɔ de na Freetown City Council. I de ambɔg wi electoral justice and wi rerun elections that we are seeking. Abdul Kargbo and the other members of parliament dɛm, being na Parliament at this particular point, dɛn de slo wi progress ɛn wi process fɔ mek shɔ se wi restore democracy and the will of the people of Sierra Leone. Bɔt lɛk a se tide, a de kam tɔk to Dr. Richard Konteh. You know, a de bigin frɔm dat press conference we dɛn ol na di tripartite. Lɛ wi lisin to am togɛda. And then, of course, a go critique usay a nid fɔ critique. You know, again, lɛk a se, tɛl una, I respect Dr. Richard Konteh, particularly so the way i operate na di southeastern part of Sierra Leone. You know, wi si di tɛm we dɛn go atak Michael Magba Mansaray. I think he was one of the first people dɛn we sho ɔp de as well, you know, sɔpɔt am and all of that kind of stuff dɛn de. Apart frɔm wetin dis ledi nem naw, we de miks ɔp, miks ɔp. But anyways, you know, a gɛt rispɛkt fɔ am. A si at a point, wan patikyula vidio de we dɛn go put checkpoint ban, you know, we dɛn de go somewhere, I think na Kailahun or so, dɛn go put sɔm foolish, Africa, di rop, rayt, dɛn put so na rod. Polis dɛn, na rop dɛn de put fɔ mek checkpoint. It's shameful, shameful. But anyways, it's so disgusting and nasty, man, we yu si dɛn stɔf dɛn de. But that is the state of affairs that we have. You know, and when you see these police dɛn de go against the people dɛn because of these leaders we nɔ ivin de gi dɛn the tools that they need for really. It is pathetic. So yeah, I respect Dr. Richard Konteh, right? You know, for over 5, 6 years. Dr. Richard Konteh, when was that? A si a phone call kam, a nɔmba kam, bikɔs yu nɔ gɛt dɛn pipul we gɛt di nɔmba de. A ansa. I was just in the right mood at that particular point in time. A ansa di phone call. Udat? You know, dɛn se, "Oh, na Richard Konteh." A se, "A nɔ biliv se na Richard Konteh dis, udat de impersonate so." Yu no, dɛn kayn we dɛn de. Oke. So, you know, wi tɔk. Ɛn i tɛl mi se, if a gɛt ɛni kwɛstyɔn, a aks am. Okay, fine, that's fine, you know. But me, as far as I know, mi, a nɔ de pan backdoor business and this and that. So, you know, we're gonna put everything up front. You know, lɛk aw a de analyze situations fɔ mi pipul dɛm, na so a gɛt fɔ kɔntinyu fɔ du. A nɔ nid fɔ de aks, you know, if there is anything so a fil se, oke, a want fɔ tɔk bɔt, fine. Bɔt a no se ɔl di kwɛstyɔn dat a aks, Richard Konteh nɔ go ivin ansa mi kwɛstyɔn dɛm, even on a one-on-one basis. I nɔ go ɛva ebul fɔ satisfy my questions. Bikɔs if a tek lɛk di Parliament, wetin apin de fɔ 5 years, te i dɔn, dɛn sidɔm, a nɔ wan yɛri dɛn kɔndɛm Chericoco. They will not be able to answer my questions. You know, so a de tek tin aw a si dɛm. Wetin dɛn se, kɔmɔt, you know, analyze am fɔ dɛm. You know, and that is what I intend to do now. Bikɔs lɛk a tɛl una again, you know, at this particular point in time, aw pipul go win elections, bɔt dɛn se di man we win di ilɛkshɔn dɔn compromise, i fɛt dɛm, i tek am na dɛn an, i capture this, i du that. Bɔt wetin una de du fɔ restore democracy naw? Di man we una se dɔn du ɔl dis tin, i de kɔl una se una kam jɔyn mi. Lɛ wi fɛt fɔ a rerun elections. Lɛ wi aks fɔ a rerun elections. Lɛ wi aks fɔ electoral justice. The votes of the people should matter and they should count. Nɔto tu, tri pipul go disayd di pipul dɛn vot dɛm. Yu no, udat fɔ bi prɛsidɛnt na di neshɔn. Na di pipul go vot. Lɛ dɛn vot disayd udat na di prɛsidɛnt. Di man we dɔn aks fɔ ɔl ɔf dis, una se, i atak una, i dis, i dat, ɔl dɛn stɔf dɛn de. I nɔ de mek sɛns. Ivin na di diaspora, una de kam waka na ya, de kam tɔk tɔk. Yu no, ivin Kaifala Marah insɛf sɔntɛm tumara a go du wetin ɔn am bikɔs i dɔn go saylɛnt, kwayɛt. Bɔt dɛn de na dɛn kɔna kɔna dɛn, de ɛngej pipul dɛn wan wan, wan wan. Aw lɔng pan dis kayn layf? Yu gɛt fɔ de ɛngej. Yu de na fon nɔmɔ, kɔnstantli de tɔk to dis, tɔk to dat, tɔk to dat, bikɔs yu de tray fɔ kɔnvins the powers that be. Those days are over na di APC. Na di grassroots mata naw. If you cannot communicate to the grassroots bikɔs yu fil se yu bɛtɛ pas dɛn, bikɔs yu gɛt PhD to yu nem, yu fil se yu de ɔl, we na dɛn gi yu pawa. If you are who you are today na Sierra Leone, na dɛn pipul dɛn gi yu na the authority and the power. Again, section 5, subsection 2. Through this constitution, the government derives its legitimacy, its authority, and its power from the people. Ɔl di pawa we una gɛt na pɔlitikal patis, na di pipul gi una. If una nɔ ebul fɔ kɔmyuniket to di grassroots openly, Richard Konteh, frɔm we di tripartite dɔn, we Kaifala Marah we disapia. At least Richard Konteh de bɛtɛ. I du Facebook Live, i kam na England. We ɔl dat, a nɔ tink se i bin nid fɔ kam England fɔ kam du ɔl dat. Bɔt e, di tikɛt mɔni de. So what's the big deal, right? But all of these are the people mek una bi wetin una bi. Una gɛt fɔ rɛspɛkt di pipul. So a gɛt fɔ tɔk to Kaifala Marah, hopefully by tomorrow. Bɔt tide na Richard Konteh. So wi kin stat frɔm di tripartite briefing, da prɛs brifin we dɛn gi, we Richard Konteh tɔk de. Wetin i tɔk? Lɛ wi brok am dɔŋ, ɛn dɛn wi kam to da snippets. Bikɔs to be honest with una guys, a nɔ gɛt tɛm egen rili. Lɛk tide, a de ebul fɔ sidɔm, a wach ɛvritin. Dɛn a kɔt am to wetin a want. A tek di say dɛn we a want fɔ. A nɔ ebul egen. A nɔ gɛt da tɛm as much anymore. Bɔt a de du di smɔl I could with the little that I have. Sɔm ɔf di smɔl smɔl snippets dɛn we Cashbox kɔt kɔt, wi go ple am togɛda, wi analayz am. That is what I'm gonna do. You know, but it's tough. I nɔ izi. This is why a de fil am we wi nɔ gɛt, wi gɛt, a man. Di gay dɛn we fɔ de du dɛn tin ya naw, we wi de op se go du dɛn tin ya. Anyways, a bin fil se dɛn nɔ ɔndastand di playbook. You know, anyways, I'll leave it at that. You can always do as much as you can fɔ du. But anyways, a si wi brɔda, a de wach am, TPP Leon. He's doing well. A de ɔbzav am, a de wach am quietly. A de na mi kɔna, a ɛng. A de si aw i de kɛri insɛf, yu no, a de wach di flo. You know, I think I'm liking what he's doing. A de wach am. A de wach am. You know, keep doing what you do, TPP Leon. You know, keep doing what you do. A de ɔbzav yu. But anyways, lɛ a tɔk to Richard Konteh. I de kam mek a stetmɛnt na di prɛs kɔnfrɛns we dɛn bin gɛt. Yu mɛmba da tripartite press conference at the APC party office? Wetin i tɔk de, wi de bigin am de, dɛn wi kam usay wi rich. Bikɔs mi, a kin ɔlwez lɛk fɔ gi a good context and perspective to wetin a de tɔk abawt, rayt? Lɛ wi bigin frɔm di tɔp, oke? Lɛ wi lisin to di prɛs kɔnfrɛns spich we i bin gi. A go de kɔt am, stɔp am, ɛn dɛn wi analayz aw i de go, aw i de go, wi de stɔp am ɛn analayz am. Ɔrayt, lɛ wi lisin. Mek a jɔs throw a bit more light on this last question. We da ishu bin apin, mi bin apin fɔ bi wan ɔf di pipul dɛn we Payam Sallay bin sɛn to di kɔnfrɛns na Brookfields Hotel. Ɛn wi nɔ onli go de ɛn mek a stetmɛnt, bɔt wi ɔlso go wit a pozishɔn pepa we di pati clearly outline in position on all of the recommendations from the election observation missions. And I also want to clarify the fact se dis prosɛs we wi de go ɔn fɔ wi, nɔto a subjective process. Nɔto abawt aw wi fil ɔ aw Kaifala Marah fil ɔ aw ɛnibɔdi na di kɔmiti fil. Na a very objective process. At the first level, wi gɛt di lɔ dɛn we wi rayt dɛn. Dɛn vɛri klia. If yu rid di lɔ dɛn, dɛn de tɔk a lot about this public elections. You know, first of all, lɛ a tek di say we i de tɔk abawt being subjective or objective. Subjective, basically, Salon pipul dɛn min se yu input. Wetin yu gɛt fɔ se abawt di sityueshɔn, na in na subjective. Dɛn objective na di bigger picture, rayt? Fɔ ɛgzampul, we yu go to dɔkta, if yu go to ay dɔkta fɔ go gɛt glasis prescription, lɛ a brok am dɔŋ fɔ una dis we, rayt? Wi gɛt sɔm mashin dɛn we dɛn de yuz. Dɛn gɛt wetin dɛn de kɔl autorefractor. Autorefract. I de automatically refract. So it's an autorefractor, right? Wetin i de du, i de gi a baseline fɔ wetin yu refractive error looks like. Basically, wetin i min is, uskayn prescription yu yay ɔlrɛdi gɛt. Di mashin jɔs de mɛzhɔ. We di mashin mɛzhɔ, it is objective. Bɔt wetin wi de du naw, afta di mashin dɔn mɛzhɔ, i dɔn gi wi wetin wi de luk fɔ, the sphere, the cyl, and the axis of yu prescription, bikɔs ɛvri ay glasis gɛt tri aspects to am fɔ yu prescription. Each yay, ɛvribɔdi, yu yay, dis is aw dɛn de mɛzhɔ fɔ gi yu glasis. Yu gɛt a sphere, yu gɛt a cylinder, ɛn yu gɛt a axis. Ɔrayt? So yu sphere, cylinder, axis. Naw, we yu go sidɔm na di chia, di dɔkta de put yu dɔŋ. Yɛ, a lɔt ɔf pipul nɔ ivin sabi wetin a de tɔk so na ɔplayn, na vilej, fɔ lɛ dɛn go si optometrist. Ɔrayt, dɛn put yu dɔŋ na chia. Dɛn i tek di nɔmba we i gɛt frɔm da mashin, we di mashin se, yu prescription na -3 sphere, -1.25 cylinder, ɛn 110 axis. Naw di dɔkta de put dɛn de insay in yon mashin. Dɛn i bigin naw fɔ mɛzhɔ. I de bigin frɔm di sphere fɔ mek shɔ se, oke, dis -3, lɛ wi si if yu lɛk am. I gi yu lɛta dɛn in front of yu fɔ rid. Dɛn i put di -3 lens in front of di mashin. Yu go se naw, yɛs, a lɛk am, a nɔ lɛk am. Dɛn i go chenj am, 1 ɔ 2, uswan yu lɛk? 1 ɔ 2, uswan yu lɛk? 2 ɔ 3, uswan yu lɛk? So naw na yu input. Na in na di subjective. Na in de mek wi dɛn gi yu a fine prescription fɔ lɛ yu wɛr. All right? I'm just going back into my clinical days. All right? Those days are over, but it's my clinical days. So na in na subjective and objective. Naw, wetin subjective de tɔk bɔt in dis kes? First of all, that is the wrong attitude dɛn we Richard Konteh and others dɛn going with na dis tripartite recommendations. Yɛs, yu de go objectively fɔ luk at di laws. But at the end of the day, you as a human being as well, yu gɛt yu feelings. You know how you feel about the situation. You know how you feel about aw dɛn tif dis ilɛkshɔn. So yu fɔ tek yu feelings backed up by the laws, bikɔs na yu feelings na in de dictate aw yu de react to the laws of the land. We wi de so, di we we a de fil personally, subjectively, about the way dɛn de bastardize di democracy in di kɔntri, a luk at di constitution, a no se, okay, they are damaging the constitution and they bastardize the constitution. Mi feeling, di we we a de fil bad, di we mi a de wam, dɛn a gɛt di constitution naw fɔ bak ɔp di reasoning fɔ di we we mi at de. It's subjective and objective. Aw a de fil na mi subjective. Dɛn di constitution de ɛp mi fɔ bak ɔp aw a de fil, bikɔs a de luk at di constitution blatantly, we dɛn de tɛl wi fɔ se wi gɛt a right to free speech. Bɔt as yu tɔk so, dɛn go arɛst yu, lɔk yu ɔp, kil pipul dɛn. Dɛn se yu gɛt a right to protest, assembly and association. Bɔt we yu protest, dɛn bit una, kil una. So again, subjective, objective. A de tek mi tɛm fɔ brek dɛn tin ya to una dɔn ɔndastand. Bikɔs first of all, yu nɔ de go insay dis ples ya. A nɔ de go na di tripartite committee wit swit at. Mi at fɔ wam, a fɔ blɔdi ɔl di APC pipul dɛn. Bikɔs una no se di laws de una favour. Ɛn una de si aw dɛn de violate ɔl di laws dɛn na di kɔntri. So yu fɔ go de with your subjective feelings and your objective point of views as well. Na di fɔs stɛp, na di fɔs we mek dɛn go rɔng. Yɛs, yu nɔ de go de fɔ go mek rudeness ɔ go fɛt ɔ go ala ala. Bɔt insay yu, yu no aw yu de fil. Nɔto fɔ jɔs se nɔmɔ, dis ilɛkshɔn, wi no se wi win am, bɔt dɛn tif am na wi an. Di we we una deliberate, aw una rich to di conclusion sɛf na di tripartite committee, na in tɛl wi se una nɔ bin siriɔs na dis tripartite. Bɔt una lɛ wi lisin to Richard Konteh togɛda. A bin jɔs wan brek da objective and subjective pat de of the whole thing. We are human beings, we get feelings. Sometimes we have to go with politicians dɛn, wetin dɛn lak na empathy and sympathy. Na in mek again, we yu de luk at things from subjective or objective, yu gɛt fɔ bi very subjective in the way yu de handle things. Bikɔs if yu yuz yu subjectivity, I swear to God, Salone nɔ go de lɛk aw i de lɛk tide. Because when you look at the pains of our people, yu go se, lɛ wi du the right thing. Lɛ wi bi subjective. Nɔto jɔs fɔ se bi objective o. Lɛ wi bi subjective in the decisions we wi de mek. Lɛ i bi aw wi fil. A si pipul dɛn de bɛga bɛga na Kɔtin Tri Bɔku. Aw a de fil bɔt dis, lɛ a mek mi disishɔn. Lɛ i bi se na mi feelings na in a de put into this so that i go kam with empathy and sympathy. A op se a nɔ de tɔk at a high level. A op se a de tɔk at a level we ɛvribɔdi de ɔndastand mi. Mi pipul dɛn biɛn Mafun Town ya naw, a op una de ɔndastand. Subjective, na yu feeling, aw yu fil bɔt sɔntin, na in na subjective. All right? Ɛn objective naw, yu de luk at the broader picture, yu de luk at di laws dɛn, wetin de solidify yu subjective feeling. Lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to Richard Konteh. Lɛ wi kɔntinyu. When you look on the issue of publication of the results, section 53, 52 and 93, e very clear aw e require fɔ lɛ dɛn publish the results. If you go section 84 of the Public Elections Act, e very clear se usay dɛn overvote na fɔ cancel. E very clear. If you go section 92, 1, 2, 3 and 4 of the Multiple Jurisdictions Act. I also very clear on the processes we dɛn fɔ yuz fɔ tally di results from the station right up to the national. So we wi de present di kes as APC, na based on the law. Nɔto wetin wi tink ɔ wetin wi fil. And it's very, very clear. Ɔrayt. Naw i de further de ɛksplen. Nɔto wetin yu tink. It is not what you think, but what you think is off of the laws that you see in front of you. So what you think should be expressed as well, objectively with the facts, with the parts of the constitution and the laws dɛn we govern electioneering. Na dis mek una nɔ ebul fɔ go ɛn tek a position, bikɔs una de go wit una feelings ɛn una at ɛn di we una de bɔn, di pen we una de fil. If una de fil di pen of the grassroots we dɔn lɔs dɛn loved ones dɛm, pipul we dɔn day across that country for 5 years bikɔs dɛn de sɔpɔt APC, I swear to God, yu de go de wit yu feelings, yu de go de wit yu subjectivity, yu de go de knowing se, wi no se una nɔ kam pan ple, una nɔ kam pan gladi gladi, smayl smayl nɔ de, laf laf nɔ de na ya. Na siriɔs wok. Wi tek am very seriously. So na dat dɛn de tray fɔ ɛksplen na ya. But you have to go there with your feelings. Wetin dɔn apin over the years, if una nɔ gɛt empathy and sympathy fɔ di pipul we dɔn lɔs dɛn layf senselessly, then what else? But anyways, lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. I dɔn brok dɔŋ dat say. Na di prɔblɛm dis wi gɛt na Africa de lɛk tide. Politicians dɛn gɛt fɔ bi subjective. Una gɛt fɔ lan fɔ fil for the people. Fil. Not only apply what yu si na di constitution, but apply am with feelings. Be empathetic and sympathetic of the plights of the people. Lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to am. Ɛn wi want fɔ mek una no se we wi go yanda na fɔ Gɔd ɛn kɔntri. Ilɛkshɔns fɔ wi na di onli opportunity we di average pɔsin na Sierra Leone gɛt fɔ determine udat fɔ gɔvan am. I'm happy these guys know that. The average Sierra Leonean, the only opportunity that they have, ɛn wi si we pipul dɛn peshɛnt ɛn wet ɛn se, wi de go pul Maada Bio, wi nɔ de protɛst egen. Wi de gɛt wan opportunity, wan shot. So lɛ wi si if Richard Konteh and the APC other idiots dɛm, except for Dr. Samura Kamara. Lɛ wi si if Richard Konteh dɛn biliv dɛn wɔd ya we dɛn de tɔk. Bikɔs di prɔblɛm wi gɛt wit these guys, dɛn de tɔk big gem. But do they stand up to defend the big game we dɛn de tɔk? I se di average Sierra Leonean, dɛn op na fɔ lɛ dɛn fɔ vot fɔ udat dɛn want fɔ bi prɛsidɛnt. Lɛ wi kam aks wisɛf, if Richard Konteh dɛn protɛkt ɛn biliv dɛn tin ya we dɛn de tɔk, if dɛn protɛkt the votes of the people, wetin dɛn du fɔ protɛkt dɛn vot dɛn de? It is the question that we have to ask now. Nɔto di big gem o, di big gem dɛn de tɔk am big gem. It is the action now. Lɛk Abdul Kargbo nɔmɔ. Yɛpɛ, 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 yɛpɛ. Di pɛtrol na bin 5,000, bɔt naw i dɔn go 28,000. Di currency na bin 2,000, bɔt naw i dɔn go 20,000. Yɛpɛ, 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 yɛpɛ. What have you done to stop that? So na dat naw, Salone pipul, una pe atɛnshɔn. A de gi una aw una fɔ tink, ɔlrayt? Aw una de tink? Bikɔs we wi de so, we wi de so, wi dɔn chenj di stayl naw of di we we wi de evaluate wi airmen dɛm. A de kam bak to mɛsej naw. Yu no, a lɛk fɔ de drɔ inferences. Wi gɛt wetin dɛn de kɔl EPB naw. We na EPB, bɔt dɛn de kɔl am EPR, Enlisted Performance Report, rayt? So yu de gred ɔl yu airman dɛm bay aw dɛn de, yu no, holistic concepts, yu no, followership, yu no, volunteerism, usay dɛn de, are they volunteering? Dɛn de contribute to the community, aw dɛn de du wit dɛn ɛdyukeshɔn, dɛn sɔntin de. So wi gɛt ɔl dɛn parameters dɛn we wi de luk at. Bɔt we yu de rayt dis EPR, yu gɛt fɔ rayt am, yu gɛt a limited layn fɔ rayt wan sɛntɛns, wan layn, bɔt ɛvritin fɔ de de we di airman du na wan layn. So wi de kɔl am, fɔ lɛ yu fɔ gɛt di rizɔlt we yu de luk fɔ, fɔ lɛ yu gɛt di kɔrɛkt raytin, aw i fɔ de, aw di wɔdin fɔ de. Wi de brek am into wetin wi kɔl AIR, AIR. Action, impact, result. So wetin di airman du? Di akshɔn we i tek, di impact of in akshɔn, ɛn di rizɔlt. So if yu se dis airman, i de tek kɔlɛj courses dɛm rayt naw, na di akshɔn dat de we i tek, di impact, of course, i de impruv in capacity fɔ ebul fɔ pafɔm in jɔb fɔnkshɔn, ɛn di rizɔlt, now you have a qualified airman in his field of job we i de du. So action, impact, result. So we wi de lisin to these guys, a want una apply some of these principles. Wetin dɛn dɔn du fɔ mek shɔ se wetin dɛn de tɔk, dɛn actually act on am fɔ lɛ wi si di result. Ɔrayt. So again, lɛ wi kɔntinyu wit Dr. Richard Konteh. Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu. And so therefore, when di pɔsin vot, in vot go count. Finish. Ɛn wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Right there, right there was the part of the video we a want. If una nɔ yɛri am, a want una lisin am bak. A want una lisin am bak. If una nɔ yɛri da say de, we i se wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du sɔntin rɔng. Da say de, mon ami, wi nɔ de se ɛnibɔdi nɔ du sɔntin rɔng. Una lisin to dis. And so therefore, when di pɔsin vot, in vot go count. Finish. Ɛn wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng at this stage. Wi se, lɛ wi ɛgzamin. Right there. Right there. So you see, for me, Salon people, and again, this is how we analyze and break down some of these issues, right? Naw, frɔm ya, we a bin lisin to dis press conference, na in a se sɔntin nɔ rayt. A nɔ gɛt a sense of genuinity, genuineness from these guys. The language tells you a lot about the actions of the person in the future. Again, you know, speculation, right? Speculate. Di we we di pɔsin tɔk, i de gi mi a view of wetin go gɛt fɔ bi di pɔsin in action. Wetin go gɛt fɔ bi di pɔsin in position we i gɛt fɔ tek. Bikɔs we Richard Konteh se na ya, first of all, i biliv se we sɔmbɔdi vot, dɛn vot fɔ count. Dɛn i further go on naw fɔ se, na de pwɛl ɔltin. I se i nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Richard Konteh. Brɔda, una go to da tripartite press conference de. First of all, setting up a tripartite committee, first of all, na bikɔs ɛvritin go rɔng. Richard Konteh. So we yu se yu nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng, yu si di electioneering process, Richard Konteh. Honorable Kemo Sesay tɛl wi se bɔks dɛn de na Port Loko, 30 de dɛn nɔ opin. So everything was wrong. We ivin lid wi, first of all, to gɛt a tripartite committee. Ɛn fɔ nɔ rich to di pɔynt we wi rich de lɛkɛ tide insay Sierra Leone, Richard Konteh. So we a bin yɛri dis tɔk, a se, a! Bɔt yu no, sɔm tin dɛn de, na timing. Yu want fɔ lɛf am, ɛn tin dɛn de on di tripartite, dɛn dɔn kam tɔk big tɔk. Bɔt dɛn wan wan slippage dɛn de we de apin, a se prɔblɛm de na ya. A nɔ de sense di kayn ɔf commitment ɛn di kayn ɔf zeal we dɛn gɛt fɔ go into dis wan ol tin ya wit. A nɔ sense am bikɔs ɔf dis wan grain statement we yu mek. Se yu nɔ de se sɔmbɔdi. So first of all, that's a sign of weakness. Yu go fɔ go investigate, dɛn yu se nothing is wrong. Yu nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Yu go fɔ go investigate. Na investigation dis. Wi nɔ fɔ gɛt investigation insay elections. Wi fɔ luk at reforms and this and that, bɔt wi go fɔ go du di tripartite bikɔs wi nɔ gɛt result in the first place, Richard Konteh. That is wrong. Everything about that was wrong for us. Fɔ lɛ wi gɛt elections, wi no se wi nɔ gɛt di correct result. Wi no se di result was manufactured. Wi no dan de. Pipul de kray ɛvride ɔp ɛn dɔŋ na di kɔntri to se the election has been stolen. Carter Center, dɛn ɔl kɔmɔt se di elections nɔ klia. Masanna Sambo, dɛn ɔl kɔmɔt. Ɛvribɔdi dɔn tɛl mi, Richard Konteh, se di elections nɔ kɔrɛkt. So mi nɔ ɔndastand us language yu de tɔk na ya, bɔt this was where mi sense se prɔblɛm de, first of all. Fɔ lɛ yu tɔk da wɔd de we yu tɔk se yu nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Bra. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to Richard Konteh. And so therefore, we di pɔsin vot, in vot go count. Finish. Ɛn wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng at this stage. Wi se, lɛ wi ɛgzamin. Una se una dɔn win. Lɛ wi si di rizɔlt, aw una dɔn win dis win ya. Simpul. Wi nɔ de se ɛnitin dɔn go rɔng. Bɔt mek dɛn prodyus am, lɛ wi si. Bikɔs dɛn dɔn se dɛn dɔn tali rizɔlt. But that is the problem right there. As una si, i kɔntinyu fɔ go on and on. That is a sign of weakness, first of all, going into the conversation. Wi nɔ de se ɛnitin dɔn go rɔng. Na so dɛn lɛk fɔ koks dɛn gay dɛn ya, dɛn dɔn koks Maada Bio dɛn. 5 years dɛn de koks Maada Bio te wi rich usay wi rich so. Wi kɔntri dɔn de na dis kayn ɔf a kɔndishɔn and state of affair naw. And people are dying of hunger and starvation. Dɛn de koks dɛn gay dɛn ya we dɛn de tɔk. Wi nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Kailey, Richard Konteh, everything was wrong. Na in mek yu de usay yu de so. Na in mek yu ivin de da ay tebul de fɔ tɔk. Bikɔs ɛvritin we fɔ go rɔng dɔn go rɔng dɔn. Di gay dɛn rig di ilɛkshɔns, dɛn anawns fek rizɔlt. So everything was wrong. Bɔt we i de tɔk da de na prɛs kɔnfrɛns, a pik dis say, a se, a kɔt am, lɛ i de, lɛ i ledɔm. Bikɔs fyuchɔ, a go ebul fɔ tɔk mɔ on am, fɔ ɛkspawnd. Bikɔs a nɔ bin wan tɔk very prematurely. Bɔt dis na di prɔblɛm we wi gɛt wit dɛn gay dɛn ya de lɛkɛ tide. Di we we dɛn go insay di tripartite committee sɛf, dɛn go de wit padi-padi biznɛs, camaraderie, yu no, da cavalry biznɛs, you know, they are all friends, wi sabi wisɛf and this and that. That was the attitude going into this tripartite. Of course, di tripartite, dɛn yuz am fɔ pacify the people of Sierra Leone bikɔs dɛn no se di tɛnshɔn bin dɔn ay na di kɔntri. So dɛnsɛf bin no se they have to find a way fɔ lɛ di pipul dɛn kam dɔŋ because it was gonna be rough. But anyways, this is the problem right there. We dis man bigin tɔk da we de, a no se, o, o, wi gɛt a prɔblɛm. You know, that is the issue right there. So these are the things we wi de se. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Distrikt dɛn tali, dɛn se ɔl di pati dɛn sayn, ɔl di ɔbzava dɛn sayn, dɛn gi am to ɛvribɔdi, se una prodyus am. Lɛ wi si am. Simpul, ɛn dɛn nɔ gri fɔ prodyus am. At least insay di kɔmiti, wi dɔn gri se lɛ wi aks fɔ am. So lɛ wi wet ɛn si. Bɔt wi biliv se ECSF, 110% dɛn du di rayt tin. Wi biliv. Mek yu jɔs bring am nɔmɔ. Ɔndastand? Mek yu jɔs bring am. Lɛ wi put dis mata to rɛst. So that's the thing right there. Yu si dɛn tɔk de ya, pipul nɔ de pe atɛnshɔn. Wi biliv se ECSF du di rayt tin. No! Don't play games. Dis nɔto sɔm kayn smɔl, yu no, tu brɔda fɛt ɛn dɛn de tray fɔ sɛtul di mata bitwin dɛn ɔl tu. Yu no, de bring ple ɛn kayn say ɛn this and that. Wi biliv se ECSF du ɛvritin rayt, bɔt una bring am kam nɔmɔ. No! That is the problem we wi gɛt na ya. These guys go into this conversation here with pikin ple biznɛs. Dɛn nɔ go de wit zil. ECSL nɔ du natin kɔrɛkt. Na in mek una de na ya. So fɔ ivin tɛl ECSL se wi no, wi biliv una se una du ɛvritin 110% kɔrɛkt. Una bring am kam nɔmɔ, wi biliv una. Nɔ, wi nɔ biliv una, na in mek wi de yanda. Dɛn pikin gem dɛn ya, wi nɔ fɔ de ple am pan sityueshɔn dɛn we siriɔs, dɛn kayn siriɔs. So we a bin de lisin to dis tin de, a se, a, dɛn gay dɛn, di we dɛn de tɔk to Salon pipul dɛn, I don't understand, man. Bɔt una de adrɛs a ol ɔganayzeshɔn we dɔn tampa with the votes of the people. Di pipul dɛn angri, de tɛl dɛn se yu biliv dɛn. Wi nɔ de ple da ple de se wi biliv, wi nɔ biliv una. Na in mek wi de ya usay wi de. Di rizɔlt we una prodyus, wi nɔ biliv am. Na in mek wi de ya fɔ kam invɛstigate, bikɔs ɛvritin dɔn go rɔng at this particular point in time. So wi want fɔ mek shɔ se yɛs, wi invɛstigate dis mata to the latter. Lɛ wi no se ɛvritin go rɔng, i go rɔng. Bɔt wi no se everything is wrong at this particular point in time. Naw, lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. So that was Dr. Richard Konteh in part of the speech we i gi. So this was going back to the press conference, right? All right. So a dɔn analayz dat, wi dɔn brok am dɔŋ. Dis man tɔk bɔt subjective ɛn objective. I nɔ go de wit subjectivity. I go de wit objectivity. Na by the laws na in i de luk. So, yu no, a tɛl yu bɔt subjectivity. Lɛ i bi se, lɛ i put in heart and soul into am. Ɛn we i de tɔk, dɛn fɔ no se yɛs, dis man, na ɛvritin we i de tɔk backed up by the laws. Bikɔs di lɔ de bak wetin yu de tɔk. Bɔt yu de tɔk with authority ɛn yu de put yu input insay de. So it's very important fɔ wi put wi yon, aw una de fil bɔt di sityueshɔn insay de, giving the laws of the land we de, we fɔ stɔp dɛn gay dɛn de nɔ fɔ misbiev, bɔt dɛn kɔntinyu fɔ misbiev. Ɛn dɛn i go on further fɔ de tɔk bɔt aw, yu no, these people, i nɔ se dɛn nɔ du ɛnitin rɔng o. Come on. Yu de go into a negotiation, de go tɔk da we dɛn de. Yu nɔ de se ɛnibɔdi dɔn du ɛnitin rɔng. Nɔ, yu go into an investigation. Na we sɔntin rɔng mek yu de go insay invɛstigeshɔn. If sɔntin nɔ rɔng, yu nɔ de go na di invɛstigeshɔn. Yu no, dis nɔto fɔ se baybay na sɔm kayn kes we yu de invɛstigate we na dɛt. Yu no, una nɔ gɛt no evidence, video evidence of di pɔsin we dɛn se kɔmit di kraym. So yɛs, yu go tɛl di pɔsin se, oke, wi nɔ de se yu dɔn du ɛnitin rɔng o. Nɔto da kayn kes de dis we wi de tɔk bɔt. Yɛ, wi gɛt empirical evidence over the years we dɔn amount to wetin apin na i rich usay i rich de lɛkɛ tide. Pipul dɛn go fɔ vot, wi si aw dɛn suppress dɛm, dɛn oppress dɛm, dɛn de bit dɛm. Di rizɔlt, di ilɛkshɔn rizɔlt, wi si aw dɛn anawns am witawt dɛn nɔ ivin tali ɛvritin. Te tide Port Loko, yu nɔ go tɛl mi se Richard Konteh, yu nɔ no se Port Loko dɛn gɛt bɔks dɛn we dɛn nɔ opin te tide. So everything was wrong going inside this investigation. Bɔt yu de go tɔk fɔ se wi nɔ de se ɛnitin rɔng o. Na de dɛn gɛt pwɛl ɔltin. Bɔt una kam, lɛ wi kam lisin, fast forward naw. A gɛt sɔm ɔf di snippets dɛm frɔm Cash Box we Richard Konteh tɔk wetin i tɔk. Lɛ wi kam ple am togɛda, ɛn dɛn wi analayz wetin i se pan sɔm ɔf di ɔdio dɛn ya. Yɛ? Ɔrayt. But these guys always saying is, we Richard Konteh kam ovasi, dɛn kam, a tink dɛn se go Canada, America, wetin dɛn kam du? Dɛn man nɔ tek intavyu na Voice of America, nɔ go bit kɔntakt na CNN, yu no, nɔ go bit kɔntakt na MSNBC, Al Jazeera, no intanashɔnal platfɔm fɔ go tɔk bɔt these issues. Dɛn de nɔmɔ within Sierra Leone de wangle wangle na dɛn platfɔm dɛn. Bɔt fɔ tek ɔp dɛn kes dɛn ya na di big intanashɔnal platfɔm dɛn, we wi si Dr. Samura Kamara go na Voice of America, i go gi an intavyu de ɛn mek am known bak se the position of the APC na that we want a rerun elections. Bɔt dɛn gay dɛn nɔ du dɛn kayn bad tin dɛn ya. Bɔt dɛn de nɔmɔ na dɛn smɔl smɔl platfɔm nɔmɔ, de bɔgɔ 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 insay Salon. This is the problem we wi gɛt. Dɛn nɔ tek am na no big say. Dɛn yu si dɛn bɔbɔ ya, dis timbo bɔbɔ dɛn ɔl kayn ya. Dɛn dɛn se da chiaman of the APC Sixth Region, Alfred Sesay Bah, a tink na in nem. Da wan we se di blɔga dɛn nɔ fɔ de speculate. We a du di ɔdio yɛstade, a tink in nem Alfred Sesay. A op se nɔto, yu si, this is why a nɔ de go na pipul dɛn biznɛs. A op se recently mi wɛf fos mi na a go wan, aw a go kɔl am, na barbecue or grill of an organization. I mean, di ɔganayzeshɔn na gud pipul dɛn. Bɔt a op se nɔto da gay de in os a ɛnd ɔp fɔ go na Bui eria. You see, this is why I don't like, bikɔs a op se nɔto da gay de in os. Bikɔs a de luk di pikchɔ ɛn dɛn di pɔsin de sho mi se na di gay dis we gɛt dis os. A op se nɔto in os a go. Bɔt if na de a go egen, oke. But this is why a nɔ lɛk fɔ go na pipul, because I don't want to affiliate myself with certain people. Bikɔs di we satin pipul de tɔk, man, I cannot. I don't see myself conforming. But anyways, so lɛ wi kam ple sɔm ɔf di snippets of this interview we Cash Box kɔt kɔt fɔ mi, we Richard Konteh gɛt na wi yad. Lɛ wi kam lisin am togɛda, ɛn dɛn a go fɔ pis naw usay wi kɔmɔt going into the investigation. We dɛn ol da press conference, aw dɛn tɔk, aw di wik we we Richard Konteh tɔk, di wik wik we we dɛn tɔk. Na yu nɔ se ɛnibɔdi nɔ du ɛnitin rɔng o. Wi biliv ECSL 110% se dɛn du di rayt tin. Dɛn foolish we dɛn de of talking. It's just childish. It's foolish. I nɔ ivin, you know, giving the gravity of the matter that we're dealing with. Fɔ de go tɔk da we de ya, na in pwɛl wi democracy de lɛkɛ tide. So Richard Konteh, moving forward, a de tɛl yu, una lɛf pikin ple we una de go pan dɛn kayn negotiation ɛn tɔk dɛn ya. Una go de with seriousness ɛn una langwej fɔ bi vɛri strɔng. Yu no, nɔto ɛni sense of pessimism. Yu nɔ de kriet da rum de fɔ se, bambay, bɔt wi de provoke dɛn. So wi no se dɛn du di rayt tin, rayt? Bring di rizɔlt. Wi nɔ de coax ECSL fɔ bring rizɔlt. We una de go insay dis tripartite committee sɛf, wi tɛl una se if di gay dɛn nɔ prodyus di rizɔlt, una aks fɔ a rerun elections. Bɔt ivin dan de, fɔ lɛ una put am insay di men recommendations dɛn, pas we i go na annex. So wetin una go insay de fɔ? Na in mek una nɔ sɔksɛsful na dis tripartite ya. Yɛs, if nɔto Dr. Samura Kamara we dɛn se una aks, we se aks fɔ, dɛn una, di man ivin se, anyways, lɛ a nɔ jomp di gɔn. Bikɔs aw sɔmbɔdi go se una announce me as the winner of the elections? Una na di APC, una nɔ gɛt maynd du am, Richard Konteh. Bɔt a op se wan ɔf di ɔdio de ya, i de insay de. Lɛ wi ple am togɛda. Salon pipul, lɛ wi bigin. That's how we can build a true democratic. Una na pipul dɛn we gɛt credibility to una nem dɛn. So ustɛm dɛn ɛnd ɔp fɔ hijack dis patikyula tin frɔm una, di tu negotiators dɛn? Between Friday and Monday. Dat na di las dez dɛn toward the end of the committee wok. Yɛ. Way una nɔ bin kam awt fɔ di pɔblik instantly ɛn tɛl di pɔblik se na dis o, wi dɔn lɛf naw, wi nɔ ɔndastand wetin de apin? Ɔrayt. So wetin Richard Konteh de tɔk bɔt de ya, i se dɛn hijack. I se Dr. Samura, ɛn dis na sɔntin we i tɛl mi. I se Dr. Samura Kamara hijack di prosɛs na dɛn an bitwin Frayde to Mɔnde. Bɔt lɛ wi lisin fɔ wisɛf wetin i gɛt fɔ se na ya. So I'm like, what is hijack? Wetin na hijack? I just can't sit up. A de tray fɔ fathom na mi ed we, wetin na hijack? Aw sɔmbɔdi hijack dis ripɔt frɔm una? Bɔt until dis, Ali, yu dɔn aks am di kɔrɛkt kwɛstyɔn. Lɛ wi lisin wetin i ansa se. Se dɛn hijack di tin frɔm am. Lɛ wi lisin wetin i se. Wɛl, di Una na pipul dɛn we gɛt credibility to una names dɛn. So ustɛm dɛn ɛnd ɔp fɔ hijack dis patikyula tin frɔm una, di tu negotiators dɛn? Between Friday and Monday. Dat na di las dez dɛn toward the end of di kɔmiti in wok. Yeah. Way una nɔ bin kɔmɔt fɔ di pɔblik instantly ɛn tɛl di pɔblik se na dis o, wi dɔn lɛf naw, wi nɔ ɔndastand wetin de apin? Wɛl, wi gɛt a structure na wi pati, ɛn wi structure was duly informed. Ɛn wɛn a gɛt di opportunity tide fɔ tɔk, a dɔn state am. Naw, yu si, na di nɔnsɛns dis we dɛn ɔl de yuz fɔ ayd. Dɛn se wi gɛt structure na di pati. If yu gɛt structure na di pati ɛn di pati bin dɔn tɛl yu at a time se nɔ fɔ tɔk bɔt dat, yu nɔ go kɔmɔt naw ɛn kam tɔk bɔt am. Maintain di structure na di pati. Na dis ayd, na dis foolishness dɛn de pan di APC pati. Te di APC de alaki lɛkɛ aw i dɔn alaki sote lɛkɛ tide, pipul nɔ gɛt confidence in di APC pati nɔmɔ. Dɛn se pati structure. We yu yɛri da ɔda bɔbɔ yɛstade, Timbo, na so insay de tɔk di nɔnsɛns we i de tɔk. I believe in party structures. Una nɔ biliv in di organization structure. If mi organization in structure nɔ de sut mi convenience, wi de rebel against am. That is a civilized society we wi fɛn wisɛf. Bɔt una de pan alaki ɛn nasty, ɔl kayn foolishness we de apin, dɛn se pati structure. Yu gɛt chiaman we na mumu we nɔ de tɔk, dɛn se pati structure. Una lisin to wetin na di ansa we i gi, we i se dɛn capture di process frɔm dɛn, dɛn tek am na dɛn an. Way i nɔ tɔk? I se na di pati structure, bɔt una lisin to di ansa we dɛn kam gi naw. Ɛn a tink se a dɔn state am in a tweet we a sɛn out previously. We una fɔs go na di, sɔri if a de kam insay kwik kwik, a de fɛn ɔt se di layn de lag smɔl bit. We una fɔs go to dis kɔmiti, frɔm di 3 days dialogue te to di tripartite committee, una bin aware, bikɔs Salon pipul dɛn op, ɛn wan ɔf di men tin we mek una go into dis 3 days dialogue ɛn di kɔmiti na fɔ di ilɛkshɔn rizɔlt, ɛnti? Mek a mek wan tin klia. Please go ahead. Mi nɔto bin a part of the 9-man committee we go for the 3 days dialogue. The members of the 9-man committee dɛn de, dɛn go for the 3 days dialogue ɛn dɛn agri on eight recommendations. Those recommendations nɔ bin include the issue of results. Rather, Resolution 3 talk about the establishment of a tripartite committee with a three-way leadership from the SLPP of the Salon, the APC, and the international community represented by the resident coordinator of the United Nations. Di international community bin sɔpoz fɔ provide sɛvin mɛmba, bɔt dɛn decline. Dɛn nɔ go gɛt dat, bɔt dɛn alaw fɔ di resident coordinator riprizɛnt dɛn as one of the co-chairs on the committee. We wi go as a tripartite committee in session fɔ diskɔs ɛn kam ɔp wit di terms of reference, na de wi inklud in the terms of reference the need for examine the results. Bikɔs fɔ wi, as members of the tripartite committee, wi de biliv se the issue of results is so paramount ɛn i de at the center of the whole controversy between the government and the APC. Rayt de, lɛ wi ol am de. Dr. Richard Konteh biliv se the issue of the results was very paramount. Bɔt aw dɛn ɛnd ɔp naw pan dis tripartite committee, we ɔl di recommendations of the APC, we wi se wi want to rerun elections, and the fact that Dr. Samura Kamara win the elections, way i de na annex? Way na 5 mɔnt, a tink na bin 3 wiks na in bin dɔn lɛf fɔ lɛ dɛn gi di final report of the tripartite committee. Na di tɛm di APC walk out se bikɔs di ECSL nɔ de prodyus di rizɔlt. Bɔt a no se dɛn bin dɔn diskɔs ɔl dɛn tin dɛn de, aw dɛn se dɛn nɔ, we dɛn wan aks fɔ rizɔlt, yu no, initially, from the start of the process. Bɔt dɛn se Dr. Samura Kamara se aw lɛ dɛn nɔ aks fɔ di rizɔlt yet. I'm like in my head, what are these guys talking about? How is that even logically sensible? Aw pɔsin go mek sɛns out of dat? If Dr. Samura Kamara dɔn gi una a jɔb fɔ du, di APC pati, nɔto ivin Dr. Samura Kamara gi una a jɔb fɔ du. Na di APC pati gi una a jɔb fɔ du. Una de riprizɛnt di pati fɔ go into dialogue. Dɛn di man de go tɛl una fɔ se una nɔ fɔ aks fɔ rizɔlt from the get-go. Dɛn una sidɔm insay de lɛkɛ dukunu dɛn, lɛkɛ big ful pipul dɛn we una nɔ ebul fɔ kam awt. This is the problem with the guys, communication. Ɛvritin dɛn go wet te we di tin dɔn pwɛl, na di tɛm dɛn de kam awt fɔ kam gɛt ɔlman kam ɛksplen in yon. Aw dɛn bin trit mi so, aw dɛn mek mi so. Di tɛm we i de apin, we i relevant at the time. You know, information gɛt relevancy. When information is relevant and timely, it should be timely. When the time is right for the communication, yu nɔ alaw da timeliness de fɔ tek ol. It is a problem. Na in de afɛkt di APC lɛkɛ tide. Ɛvritin na afta we di alaki dɔn dɔn, na di tɛm dɛn kam tɛl wi se dis pɔsin tek dis dɔkyumɛnt na wi an, dis siz am na wi an, dis tek am na wi an. Oke, if Richard Konteh dɛn biliv se ɛvritin paramount into this investigation na di rizɔlt, way di tripartite committee nɔ fɔ ivin dɔn sɛf? Mi nɔ de de pan da negotiation de. As wi go insay so, di fɔs tin, a want di rizɔlt we una anawns. If wi nɔ gɛt di rizɔlt, wi nɔ de muv further with the tripartite recommendations and investigations, a nɔ luk fɔwad to reforming any law bikɔs a no se natin nɔ gɛt fɔ chenj. I want the result. In the absence of the result, APC pati, wi de rɛkɔmɛnd se wi de step away from the tripartite committee, pul wi members of parliament out of parliament, pul wi councillors dɛn out of, wi want di rizɔlt. Otherwise, wi no se na wi win di ilɛkshɔn. Wi nɔ ivin moving forward. Na so siriɔs pɔlitikal pati, di akshɔn na de we dɛn fɔ tek. Bɔt yu go, yu no, Salon. Anyway, wi kɔntri sad, bɔt lɛ wi lisin to Richard Konteh. Lɛ wi lisin to Richard Konteh. And therefore, there's no way we wi go get into any negotiations without addressing that issue. And na with that spirit, wi gɛt into the preparation of the terms of reference, wi adɔpt am ɛn wi inklud am. In the course of the implementation of the work, I mean the sittings of the tripartite committee, indeed, we insist at some point on the discussion of the results. The government side refused fɔ diskɔs di rizɔlt. Wi bin gɛt fɔ brek away ɛn wi go ripɔt bak to the elders, Dr. Samura and the rest of the leadership of the party. Bɔt se na dis dɔn apin o, ɛn wi de insist dat wi fɔ diskɔs di rizɔlt. Dɛn advays wi se lɛ wi lɛf am fɔ diskɔs am at the end. Right. On this point, again, udat na wi ɛlda dɛn? Minkailu Momoh Mansaray? Aw una go aks fɔ rizɔlt? Dɛn dɔn gi una a task, dɛn dɔn gi una a mandate, dɛn dɔn gi una a responsibility. Dɛn se una go, una go fɛn di results of the elections we dɛn tif na wi an tru dis tripartite committee. Una se una de go kɔnsɔlt wit di ɛlda dɛn bikɔs una tawa fɔ se una want di rizɔlt at some point in the conversation, in the investigations, in the committee sittings. Bɔt di SLPP rifyuz. Di APC, first of all, una go into dis tripartite with the upper hand, bikɔs na beg dɛn beg una fɔ lɛ una sɛn una members of parliament dɛn go na palimɛnt, Freetown City Council dɛn, dɛn go, di meyɔ fɔ go tek dɛn ɔfis and all. Una go de with an upper hand. So mi, a want clarification o, from Dr. Samura Kamara on this one. Wetin Richard Konteh tɔk so na ya. Bɔt di tin a se egen, na Disɛmba wi de gi di APC. Bɔt dis, a go lɛk lɛ Dr. Samura klarifay dis wan gren pɔynt on Richard Konteh dis accusation. A no se yu nɔ want fɔ go wit di back and forth constantly and this and that. Yu dɔn aks fɔ a rerun elections. Bɔt yu se dɛn go kɔnsɔlt wit di elders of the party at a time we dɛn dɔn aks fɔ di rizɔlt, bɔt una se lɛ dɛn prosid nɔmɔ because there was a stalemate we dɛn bin want fɔ hang dɛn boots up. Again, I don't know if this is at the 5 months, 1 week into the tripartite o, bɔt if dis bi se na within the first 1 month, na in Richard Konteh de tɔk so, bikɔs clarification nɔ de de. A nɔ no if na da wan we dɛn ɔl waka awe se naw wi de miks egen o. That was 5 months, 1 week. I bin lɛf, I think, 3 weeks fɔ lɛ dɛn pul di tripartite ripɔt. If na dat dɛn de tɔk bɔt, bra, una bin dɔn go fa naw, so dat i nɔ de ol wata. Bɔt if dis tɔk we Richard Konteh tɔk so, na within the first 1 month of the tripartite sitting, na in dɛn rikwɛst fɔ di rizɔlt. Dɛn di SLPP nɔ gri. Dɛn dɛn go kɔnsɔlt wit di executive or the elders of the party. Dɛn di elders of the party se lɛ dɛn muv ɔn. If na bin da tɛm de, bra, I'm listening with keen ears. Dr. Samura Kamara, we want a clarification on this particular thing we Richard Konteh tɔk bɔt. Because Richard Konteh is your equal almost. Even though i dɔn wok fɔ yu, you've always supervised him. Bɔt at least within the party structure and party hierarchy, a tink se una de at par na ya. If i kam le dis kayn ɔf accusation, nɔto ɛni bɔbɔ dis, na tit. Se una se na una nɔ put una fut dɔŋ fɔ di rizɔlt. I want to hear from Dr. Samura Kamara. But again, lɛk aw mi se, wi na te December o. After December, I'm done with APC talk. After December, we're done. Na it a de it APC nɔmɔ naw. Na it a de it APC. Bikɔs wi de muv ɔn. Wi nɔ de alaw pɔlitikal pati dɛn fɔ tek advantej fɔ wi pipul anymore in this 21st century. So ɔl mi APC pipul, una pripia. Afta December, na it a de it di APC as a party nɔmɔ naw. So supporters of the APC, if yu no se yu na blɔga na fɔ APC, na APC yu de day fɔ, na yu rɛdi fɔ sɔpɔt, una rɛdi, wi gɛt fɔ go bak. Mi ɛn una, wi de go bak naw. Tail to tail. Bikɔs a gɛt fɔ bigin tek ɔn di APC naw. Heat for heat. So una pripia unasɛf. Una pripia unasɛf. Ɛvribɔdi rɛdi fɔ mi o. Afta December, wi nɔ gɛt di restoration of democracy, APC nɔ sidɔm na di seat of power, Dr. Samura Kamara nɔto prɛsidɛnt, una rɛdi fɔ mi bak frɛsh. Wi de stat ɔl ova. Nyu wa. A rɛdi fɔ una. Ɛvribɔdi, una pripia unasɛf. A de tɛl una naw, una no. Dis bɔfuri, dis big ful, i de dɔn na wi kɔntri. Wi de rɛjista wi EJP pati. Ɛn wi de bring di APC dɔŋ ɛn di SLPP dɔŋ. A dɔn tɛl una se mi pozishɔn insay Sierra Leone de lɛkɛ tide, it is all over. A gɛt pipul na di Southeast we rɛspɛkt mi fɔ udat a bi. A dɔn tich dɛn wetin na patriotism to kɔntri. Dɛn no naw mi pozishɔn. Dɛn no se nɔto pati a lɛk. Dɛn no se na kɔntri a lɛk ɛn na kɔntri a put ova ɛvritin ɛls. Una pripia fɔ mi o. Bɔt dis patikyula tɔk we Jah Conteh tɔk, a want clarification ɔn am. Bɔt nɔ kɔntinyu fɔ go. Bɔt dɛn gi una task, dɛn gi una a mandate. Una go ɛksikyut. Una de kam kɔnsɔlt wit ɛldas. Na nɔnsɛns. Di ɛldas dɛn ɔl na mumu. Anyways, lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Wi tɛl dɛn se there is a risk in waiting till the end fɔ diskɔs am. What if wi wet till the end, dɛn di SLPP dɛn rifyuz fɔ diskɔs am? Right there. A tink na di pɔynt se dɛn wan Bitcoin. Bikɔs a de tɛl una, wi de lisin to dis in real time ya, una. So i se there is a risk. So again, I want clarification from Dr. Samura Kamara on this one. Maybe it could be a tweet, or maybe it could be a message or something of some sort to clarify that, yes, I've listened very keenly to the interview of Dr. Richard Conteh when he stated that he came to us, the elders of the APC party, at the early onset of the tripartite committee, when the APC members asked, requested the results of the elections, and the SLPP refused. Yes, it is true that Dr. Richard Conteh came to us as elders of the APC party, and we told them to move forward and wait, even though it might be very risky if we wait till the end of the tripartite committee. Dr. Richard Conteh, Dr. Samura Kamara, I want to hear something like that from you. Please, I need clarification on this. All right? But like I say again, December, na wi de wet. Mi na December, afta December, I'm done. Wi de muv ɔn wit pati. A dɔn tɛl una se a dɔn ɔp tik de ala. Faya, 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 tif, tif, tif. A de kam dɔŋ tik naw. To Gɔd, wi de kam fɛt da faya de. Wi de rɛjista wi EJP pati. Wi de tek am frɔm wɔd ɔl di we to nashɔnal. Wi de bit APC, SLPP. Una de ple. Una go de laf. Sɔmbɔdi de laf rayt naw. I se, "E, bɔt luk, a lɛf Ibrahim na ebul. I nɔ izi. I nɔ gɛt fɔ ebul." Una wach. Nɔto mi de bi di lida o. Wi gɛt pɔsin dɛn. Wi gɛt pipul in da kɔntri de, in and outside of Sierra Leone, we kepebul. Ɛn dɛn de. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to Richard Conteh naw. I se i bin riski. Tɛl dɛn se i riski. So lɛ wi si. Dɛn se i nɔ go apin. Na wi se, oke. Wi go bak into the meetings, bɔt wi as a kɔmiti, wi stil nɔ satisfayd. So wi stil tawa se wi fɔ diskɔs di rizɔlt. If una rikɔl, wi bin gɛt fɔ brek fɔ 12 dez bikɔs wi insist se i nɔ mek ɛni sɛns fɔ mek wi kɔntinyu. Ɔrayt, di mɛsej de miks ɔp na ya bikɔs di onli tɛm we mi no se di tripartite committee brek ɔp na 5 mɔnt. So Richard Conteh, if na 5 months later into the investigation tripartite, because that's what it sounds like, based on wetin yu dɔn tɛl wi naw, i luk lɛk se da tɛm de we una brek ɔp, yɛs, na di tɛm dan de we i luk lɛk se na 5 mɔnt, 1 wik, una dɔn go into di investigations. If na da tɛm de, it is null and void. Bɔt una, egen, a bin fil se na 1 mɔnt into the investigation, na una bigin dimand fɔ di rizɔlt. Bɔt if na later on, 5 months into the investigations, i dɔn let, bo. I dɔn let. Wetin una de tɔk? So yu nɔ gɛt a good footing on this, ɛn di ɛldas dɛn nɔ gɛt no good footing on this. Yu, Dr. Samura Kamara o, una nɔ gɛt a good footing on this at all. 5 months into the investigation, na di tɛm una bigin aks fɔ rizɔlt ɛn se una brek fɔ 12 dez. That's nonsense. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin to dis. whole issue about the results. Wi bin want fɔ bi very clear with the leadership, as wi bin dɔn ɔlwez de du, fɔ mek even on those recommendations we wi want fɔ insert into the document, mek wi gɛt the buy-in of the leadership. And so we prepare a draft and carry am go to the leadership of the party fɔ mek wi gɛt seek dɛn blessing. At that point, wi bin gɛt a controversy. We as a committee bin prefer a recount because of two reasons. One, the international community we na wi moral guarantors, we wi biliv se dɛn fɔ sɔpɔt wi in this process, dɛn dɔn kam awt on those recommendations we wi want fɔ insert into the document, mek wi gɛt the buy-in of the leadership. Naw lisin o. And so we prepare a draft and carry am go to the leadership of the party fɔ mek wi gɛt seek dɛn blessing. At that point, wi bin gɛt a controversy. We as a committee bin prefer a recount because of two reasons. One, the international community we na wi moral guarantors, we wi biliv se dɛn fɔ sɔpɔt wi in this process, dɛn dɔn kam awt clearly fɔ se dɛn nɔ gɛt mɔni for a rerun or for a runoff. So therefore, wi fil se asking for a rerun would be an Rayt de, na de i dɔn convolute di mɛsej. Una si aw i miks di mɛsej, i rɔsh fɔ bil in kes, i dɔn mɛs ɔp di wan ol tin. I de ɛksplen prɔpali wetin dɛn go mit di ɛlda dɛn fɔ tɔk bɔt di fakt dat dɛn de aks fɔ recount. Dɛn frɔm recount naw, i dɔn jomp, dɔn go, dɔn kɔnklud se di intanashɔnal patna dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ a rerun. That is a freaking lie. Udat de ɔganayz ilɛkshɔn nɔ gɛt mɔni fɔ rerun ilɛkshɔn? Bɔt 2018, wi si am na ya. When there was a rerun elections, there's always provision for that. No intanashɔnal patna nɔ kam awt ɛn kam tɛl wi se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ rerun. Smɔl smɔl Salon. Bɔt wi dɔn si de lɛk tide, dɛn gɛt mɔni fɔ gi, dɛn gi $2.5 billion fɔ lɛ ECOWAS dɛn kam sɛt ɔp trups na Sierra Leone. Na $1 million na in dɛn nɔ go gɛt. Una no se 2.5 billion compared to $80 million, we nɔ ivin rich $100 million. Insay 100 million in 10, na in de gi yu 1 billion. $100 million in 10. $100 million in 10, na in de gi yu $1 billion. Ebo, Salon fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn, $100 million sɛf bɔku. $100 million bɔku. So Richard Konteh, this is freaking lie. I se i miks ɔp di mɛsej. This is because when yu nɔ ɔnɛst to yusɛf, this is how you talk. You're talking, you just go and jump all over the place just to mix the message. Nɔnsɛns, nɔnsɛns wan. I de fayn fayn wan de tɔk bɔt di fakt dat fɔ se dɛn bin want a recount. We ivin di recount, wi want fɔ lɛ i fɔ elaborate on the recount properly. Naw tɔk bɔt, wɛl, i dɔn jomp, dɔn go se di intanashɔnal patna dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni. Show me that document. Show me. Una rikwɛst, dis Dr. Samura Kamara dɔn rikwɛst fɔ a rerun elections. Us intanashɔnal patna we kam dinay se wi nɔ gɛt mɔni fɔ a rerun elections? It's just because di APC nɔ bin fɔ enfɔs am. Una nɔ bin fɔ put a political showdown. If una put a political showdown, lɛk dis tɛm we una tek so yu Richard Konteh kam travul kam America, go Canada and this and that. If una bin tek da tɛm de fɔ ɔganayz una pipul na Sierra Leone, drayv, una aks una members of parliament dɛn fɔ gɛt awt ɔf palimɛnt. Aks di meyɔ dɛn, di kansul dɛn, fɔ gɛt awt ɔf di kansul dɛn. A swɛ to Gɔd, tide wi dɔn gɛt a rerun elections. Wi dɔn gɛt a rerun elections. Bikɔs ivin di recount, aw wi go trɔst dɛn gay egen fɔ ɛni recount? Dɛn dɛn go manufacture RRF fɔm dɛn. Wit una we dɔn sɛl awt, di APC ɛgzɛkyutiv we dɔn sɛl awt, dɛn go manufacture RRF fɔm dɛn. Una go wet na nɛt, una ɔl go sayn sayn. Una fɛn fɛn fɔls signecha dɛn, una mek am, dɛn una se una kam du a recount, una wetin ilɛkshɔn. I'd rather we get a rerun elections. Lɛ dɛn si di base, di energetic pipul dɛn ɔf Sierra Leone kɔmɔt bak fɔ vot. Di pipul dɛn rɛdi fɔ vot sa vot de. I nɔ kɔst dɛn natin. Na tɛm nɔmɔ dɛn de tek. Ɛn da tɛm de dɛn biliv in am. Lɛ di intanashɔnal patna dɛn kam naw ɛn kɔnt di ilɛkshɔn frɛsh. Bɔt yu dɔn kɔmɔt pan wan tɔk, yu dɔn jomp go insay di ɔda wan, de miks ɔp nɔmɔ di conversation. This is why again I don't trust these guys. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Continue with the deliberations without discussing the issue of results. Again, so leadership, a very Herculean task. Sins di wan dɛn we fɔ gi wi di mɔni fɔ du di rerun ɔ di runoff dɔn tɛl wi clearly. Una ɔl si di stetmɛnt frɔm di American ambassador unequivocally, we se, Peter Bino de rɔn. Dɛn nɔ gɛt am. So you see, Richard Konteh is actually just going off of wetin the foolish American ambassador se. Foolish hunt, wetin i se. Richard Konteh is just building up a narrative fɔ lay pan wi pipul dɛn. This is pathetic. Wetin? So if di ambassador, yu APC, Richard Konteh, yu pati, na in dɛn tif di ilɛkshɔn na dɛn an, yu pati win ilɛkshɔn. Na American ambassador de kam tɛl yu fɔ se there will be no rerun election, then you listen to that and say the American ambassador dɔn tɔk. So wetin i dɔn tɔk na sacrosanct, it's a fact. Richard Konteh, you call yourself a PhD holder? You call yourself se yu na Sierra Leonean, you patriotic to the country? These are the things. A nɔ go tɔk to yu. A nɔ tɔk to yu biɛn yad na dɛn tin ya. Nɔ, dis wi de bring am awt na ya. Bikɔs wi kam bring am to di pipul, lɛ di pipul dɛnsɛf mek a decision fɔ dɛnsɛf. Na American ambassador na di kayn kɔntri. Afta yu pati win ilɛkshɔn, ɛvribɔdi no se yu pati dɔn win ilɛkshɔn. Dɛn dɛn tif di ilɛkshɔn na an. Dɛn di American ambassador kam, i se i nɔ mek no sɛns fɔ aks fɔ a rerun elections. Dɛn yu sɔpɔt di American ambassador ova yu pati, ova di pipul dɛn we sɔfa fɔ di APC, di pipul dɛn we day, we lɔs dɛn layf, we sakrifays, we wek 4 o'clock mɔnin fɔ go vot. You take a position with the American ambassador, you forsake your people in Sierra Leone, Richard Konteh. Come on, guys. Una dɔn kil una political career na da kɔntri de. It is finished. Nɔto say pipul lɛkɛ wi we de tink critically de go alaw dis kayn bad nɔnsɛns. Richard Konteh. First of all, insay dis wan gren layn ya, yu dɔn miks ɔp ɔl kayn tɔk. So so misinformation. Di onli tɛm we Ambassador Hunt kam awt, i tɔk bɔt ivin mɔni biznɛs, na di $1.5 million we dɛn gi una fɔ di tripartite, una salari dɛn. We egen, una nɔ ivin tɛl wi ɔmɔs una mek na di tripartite. I want to know, full disclosure. Na wi rayt fɔ lɛ una we wi no ɔmɔs dɛn pe yu fɔ sidɔm na di tripartite committee, Richard Konteh. Ɔmɔs yu gɛt frɔm di $1.5 million? Na $200,000 yu gɛt de? Na $100,000 yu gɛt? Ɔmɔs una gɛt? Khalfallah Marah, ɔmɔs dɛn pe una fɔ sidɔm na dis tripartite committee? Full disclosure, public information. It should be out there. Bɔt ɔltin na sikrit. Na in mek yu de tɔk so bɔku nɔnsɛns na ya we yu de tɔk. Yu de miks ɔp di mɛsej dɛn. Yu dɔn tɔk bɔt wan, yu aks fɔ recount. Frɔm de, yu jomp frɔm di recount. Yu tɔk bɔt se aw di international partner dɛn dɔn tɛl una se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ du a rerun elections. That is a bold-faced freaking lie. It's a bold-faced freaking lie. If ECOWAS ebul fɔ put troops togɛda fɔ 2.5 billion, wetin na $100 million we dɛn nɔ gɛt fɔ gi fɔ rerun elections? We di mɔni ɔlrɛdi de standby. Di European Union dɛn de. Ivin Khalfallah Marah, i tɔk am na da press conference we i se di international partners dɛn mek am very clear fɔ se dɛn rɛdi fɔ mek shɔ se dɛn ɛp with the implementation of anything we una aks fɔ frɔm di tripartite. Ivin na rerun elections, i min se dɛn rɛdi fɔ ɛp una. Dɛn rɛdi fɔ provide di funding we necessary fɔ mek shɔ se una gɛt da rerun elections. Bɔt wi dɔn aks fɔ rerun elections naw, bɔt una de push di international partners dɛn. If di APC pati kam togɛda consolidatedly, una aks, una stɔp governance. Parliament, get out of parliament. Abdul Kargbo dɛn walk away from the freaking parliament. Ivin Aki-Sawyerr walk away from Freetown City Council ɛn di councillors dɛn. I guarantee you, wi de gɛt a rerun elections. Bɔt una yɛri Richard Konteh we de bɔks ɔp ɛn miks ɔp insɛf. Dɛn gay wan sidɔm, wi alaw dis. Richard Konteh, if yu se a go kɔl yu fɔ tɔk bɔt things like this, we a kɔl yu naw, usay wi tɔk na de ɛnd? No, we're gonna bring these things out here in the public. Lɛ wi educate wi pipul dɛn, sensitize them, let them be aware of what is actually happening. This is information that should be shared by everybody. Timeliness and all that. Yu lay to wi. Yu lay to wi. And then you take the American ambassador, yu put am ova wi, di pipul dɛn, di pipul dɛn we sɔfa. Ambassador Hunt de sɔfa? I sɔfa lɛk da mami we in gret granpikin dɛn tot am fɔ kɛr am go fɔ go vot. We di mami day, na heart attack na in kil am. Afta we dɛn kam tɛl am se dɛn dɔn tif di ilɛkshɔn na Dr. Samura Kamara in an, di mami day finally. Bɔt da mami nɔ bin fɔ waka fɔ go vot. I go vot, Richard Konteh. Yu tek da mami de, yu put am asay, yu tek Ambassador Hunt ova da mami, Richard Konteh. Yu tek wetin the statement of an ambassador we se i nɔ mek no sɛns, it's unrealistic fɔ aks fɔ rerun elections. Una rɔn wit am na di APC pati. Una forsake una pipul dɛn, Richard Konteh. Una forsake una pipul dɛn, di suffering Sierra Leoneans dɛn. Una put dɛn interest aside fɔ una selfish ambitions bikɔs ɔf una et wan pɔsin, Dr. Samura Kamara. Bikɔs una rather lɛ Maada Bio kɔntɛst ɛn lɛ Maada Bio kɔntinyu fɔ bi prɛsidɛnt na Sierra Leone dan Dr. Samura Kamara kam bi prɛsidɛnt. Bikɔs una de fia se i nɔ go mek una ministers ɛn ɔl ɔf dɛn stɔf dɛn de. Yu lay pan wi, se di international partners dɛn, sho wi da statement. Nɔ tɛl wi se na usay una sidɔm ɛn tɔk ɛn se una nɔ gɛt mɔni fɔ una fɔ rerun ilɛkshɔn. So show me the letter from the international community where they say we have no more money to conduct a rerun elections in Sierra Leone. Produsa Richard Conteh, if yu prodyus am, a de kam bak ɛn kam mek am klia se yu dɔn prodyus am. Sho wi. Una lɛf fɔ disiv wi pipul dɛn. So this was a sham of an interview. It was a shame. It was a disgrace. I nɔ go ɛni say. I nɔ go ɛniwe. Yu mek ɔp stɔf dɛn. Yu se yu aks frɔm di early onset fɔ una aks fɔ di rizɔlt, bɔt dɛn leta yu se na in mek una bin brek awe fɔ 12 dez. Wetin wi kam fɛn ɔt, di 12 dez na 5 mɔnt, 1 wik into di investigations we di tripartite fɔ las fɔ 6 mɔnt. Una bin onli gɛt 3 wiks lɛf towards fɔ lɛ una gi wi di ripɔt. Bɔt una kam fɛn ɔt naw se, o, di SLPP, dɛn dɔn bigin ple anki panki pan una, dɛn nɔ wan prodyus di rizɔlt. Wɛl, una no se da tɛm de, wi dɔn aks fɔ se, if wi nɔ gɛt di rizɔlt, wi de aks fɔ a rerun ilɛkshɔns. If wi nɔ gɛt di rizɔlt, wi de aks fɔ a rerun ilɛkshɔns. And there is no way di tripartite committee, either dɛn gi wi di rizɔlt ɔ a rerun ilɛkshɔns. Aw una ɛnd ɔp, Richard Conteh? De lɛkɛ tide, di tripartite committee, na anɛks una anɛks di recommendations of the APC. Una nɔ ebul fɔ ivin put una fut dɔŋ fɔ se no, rerun is gonna be the primary and number one objective, bikɔs una fel fɔ gi wi di results of the elections. And because una fel fɔ gi wi di results of the elections, therefore, di rerun gɛt fɔ bi paramount. Nɔto ivin anɛks ripɔt. Na in mek a de tɔk to Kaifala Marah tumara bak. Una nɔ de alaw una, under no circumstances. Sierra Leoneans deserve so much more. Una dɔn lay pan wi pipul dɛn nɔto kɔmɔn. Una kɔntinyu fɔ disiv wi pipul dɛn, bɔt wi nɔ go gri. Richard Conteh, pipul lɛkɛ una, una political career, it is questionable and it is done at this particular point in time in Sierra Leone. Di pipul nɔ gɛt no faith and confidence in una igen. Una gɛt fɔ go fɔ flag bearer bak o, na una rayt, una go kɔntɛst. Bɔt wi de mek shɔ se, of course, wi de gi una a fayt fɔ una mɔni. Una go ɔganayz rɔbish rɛjistreshɔn, foolish registration. Una kapchɔ di APC pati if una want. If una kapchɔ di APC pati, wi de gi di pipul of di APC pati a way out. Ɛn i go bi di EJP pati. Wi nɔ de alaw una fɔ big ful wi pipul igen. Wi nɔ de alaw una fɔ kɔntinyu fɔ destabilize wi democracy anymore. Wi go sho una se na di pipul gɛt pawa, ɛn wi go put the power at the hands of the people. Salon pipul dɛn, a nɔ de kɔntinyu any further with this, bɔt a no se dɛn gay go into these investigations nɔto with good faith. Nɔto in good faith. Bikɔs if na bin in good faith, to Gɔd wi fɔ dɔn gɛt di rizɔlt we wi de luk fɔ de lɛkɛ tide. Way dɛn go anɛks di APC recommendations? Bɔt lɛk aw Dr. Samura Kamara se, di APC de kɔntinyu fɔ aks fɔ a rerun elections, and we stand by am as the APC kɔntinyu fɔ aks fɔ a rerun elections. Wi stand by am. Never ever. Emphasis on electoral management, legal and institutional reforms, though important going forward, can never ever cure the electoral wrongs of 2023 elections. And that is why, as a People's Party, the APC will continue to demand a rerun. This recommendation by the APC for a rerun of the elections is the only way legitimacy can return to government and democracy rescued. What do I hear from some of your supporters? That they want the election to be rerun. Is that the APC stand or main opposition stand? And is that your stance as well? It is the APC stance because it is part of the report of the tripartite committee. It is there. Even the position paper that was prepared by the All People's Congress Party, the APC, is part of the report. So a manner that satisfies the will of the people. Thank you. Thank you. Richard Conteh, ɔl di sellouts na di APC pati, wi nɔ wan yɛri wan wɔd frɔm una. Ɔl wetin wi want fɔ yɛri, na aw una gɛt fɔ ɛp Dr. Samura Kamara fɔ fɛt fɔ lɛ wi gɛt dis rerun elections. Mayor Yvonne Aki-Sawyerr, a dɔn tɛl yu, yu nɔ de bi mayor na Freetown igen. Una go kapchɔ di APC pati o. Bɔt a go mek shɔ se ɛvri Maketu man, Western Area, rural and urban, we will never make you mayor again. Step away. Step away. Na una mek dis restoration of democracy na wi kɔntri slo. Abdul Kargbo, wi no se una gɛt PR sistɛm naw we una dɔn tek. Bɔt to Gɔd ɛn dis de, di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn go gɛt dɛn de wan de. Walk away from parliament. Richard Conteh, Kaifala Marah, I'm gonna talk to you tomorrow. Bikɔs yu na wan slimy, slimy individual, very slimy and cunning. Na so di las tɛm, na pas tɛm ilɛkshɔn, na wi si yu. Na yu kam wit yu manual fɔ kam naw fɔ se fɔ flag bearership. Yu nɔ de ɛva engage di pipul. Yu don't talk to the people. Yu fil big of yusɛf. Ɔntil di las tɛm wi si yu pikin dɔn gɛt PhD. Bɔt di wan dɛn we de kɔs fɔ una social media, Dɛn dɔn gɛt doctorate degree, we na medical doctor, I think. Di wan dɛn we de kɔs fɔ una, dɛn de pan laki layf. Na so a si da bɔbɔ go hang insɛf, suicide, depression. Bikɔs wi nɔ gɛt psychologist dɛnsɛf na di kɔntri fɔ ɛp dɛn. Bɔt una yon pikin dɛn de progress. Una pikin dɛn de progress. Bɔt pipul pikin dɛn we una de sɔfa, we una nɔ de engage, nɔ de tɔk to, we dɛn layf de na una an, dɛn kɔntinyu, dɛn pikin dɛn kɔntinyu fɔ sɔfa. Fɔ ivin go pe fɔ kɔmas, dɛn nɔ ebul fɔ gɛt dat mɔni de. Bɔt una, una pikin dɛn de ɔp ɛn dɔŋ, de liv lavish layf, de progress dɛn layf, de bikɔm doctors. A de tɔk to yu tumara, Kaifala Marah. You are a very slimy individual. Una nɔ want una tayp na pɔlitiks. Na onli we una nid di pipul, na dɛn go si una. Yu go go jist na Falaba, yu go na Koinadugu, yu go tɔk Krankɔdi. Dɛn yu gɛt di Krankɔdi fanatics dɛn, we da tribalistic tin de insay dɛn. Bɔt dɛn de wek ɔp smɔl smɔl. Nɔto dɛn ɔl o. Nɔto ɔl di Krankɔdi o. Dɛn dɔn bigin wek ɔp. Salon man de gɛt sɛns. Dɛn no se dɛn de yuz una bikɔs dɛn de yuz una fɔ una traybs. We yu kam se mi na Krankɔ, na Kabala a kɔmɔt. Una go dans fɔ am. Wi pikin dɔn kam, wi pikin dɔn kam. Bikɔs ɔf wetin? Ɛdyukeshɔn. Civic education. Nɔto rɛgyula ɛdyukeshɔn o. Civic education. Una sidɔm te te ya, dɛn de blindfold una. Dɛn una dɔn, una se Maada Bio ɛn SLPP dɛn tribalistic. Bɔt unasɛf, una de pan di sem tribalistic biznɛs. Una pikin dɔn kam, una de kam dans fɔ am. Nɔ de aks no kwɛstyɔns. Na tripartite dɔn dɔn so. Frɔm we i dɔn kɔmɔt, i dɔn lɛf. I nɔ yɛri insɛf. Bikɔs i fil se i bɛtɛ pas una. Bɔt a de tɔk to yu tumara, Kaifala Marah. Bye bye, everybody. Have a beautiful day. Lɛ dɛn gay kɔntinyu fɔ fɛt fɔ restore democracy. That is all we're asking for. All right.